Bir önceki videomuzda sizlerle odunlu şömineler hakkında detaylı bilgi paylaşmıştık. O videoyu izlemek için linkini köşeye bırakıyorum. Oraya tıklayarak önce o videoyu izleyip sonra buraya dönebilirsiniz. Bu videoda sizinle elektrikli, biyoetanol gazla çalışan ve buharlı şömineler hakkında detaylı bilgiler paylaşacağız. Hadi gelin bakalım ne gibi şömineler mevcut. Evet, şimdi işin biraz daha kolay kısmına geldik. Altak, değil mi? Evet. Elektrikli şöminelerden başlayalım öncelikle. Tamam. Elektrikli şöminelerimizde herhangi bir şekilde bacaya ihtiyaç duyulmaz. Normal evinizdeki herhangi bir prize takıp çalıştırabiliyorsunuz. Bu ankastre tipi Bu sanırım. ankastre tip. Bunun üflemesi öndendir. Üstüne televizyon asabilirsiniz veya ahşap sıcaklık da veriyor. Tabii. Ben şimdi ısı ayarını açarsam kumandadan ve manuel olarak ön kısımdan şuradan bir üfleme yapar. Ama bu bir şey yandığı için olan üfleme değil, bu motor. Bir fan var bunda, Gizem Hanım. Fanla onu kullanabiliyorsunuz. Renk değiştirebiliyoruz. Farklı efektlerde kullanabiliyoruz. Ses özelliğimiz var. Çıtırtı sesimiz var. İsterseniz onu Odun dinleyebiliyorsunuz. Evet. İşte zaman termostatı olan, işte alev rengini değiştirip azaltıp çoğalttığımız bir bacasız şömine tipidir bu da. Yani eve geleceğim saat 8'de diye organize ediyorsunuz. Geldiğiniz zaman Aynen şömine öyle. yanmış olsun diyorsunuz ve yanıyor. Evet. Buradaki renkler de değişiyor. Evet, ve bunları... ses ve aynı şekilde ısı da var böyle farklı. Peki bunların ölçüleri sabit mi yoksa değişebiliyor mu? Daha incesi var mı mesela? Biz şu anda Türkiye'de profesyonel olarak elektrikli şömine üreticisiyiz artık. TSE belgemizi aldık. Şu anda CE belgesini bekliyoruz çünkü Avrupa'ya satışı yapılacak bunların. İlk etaplarda tabii ki bu ürünler yurt dışından geliyordu. Yurt dışından aldığınız zaman ölçülerinde herhangi bir oynama yapamıyorsunuz. Çünkü müşteriler bazen bunların yerlerini bırakıyorlar. İşte televizyon ölçülerine göre ayarlamaya çalışıyorlar. Evet. Şu anda biz ciddi bir şekilde üretime başladığımızdan dolayı istenilen ebatta da, müşterinin istediği ebatta da bunları yapabiliyoruz. Süper. Çünkü ben genellikle mesela daha genelde daha dar ince kısımları, bunların istiyorum. yükseklikleri genelde 55 santim Çünkü gibi. televizyon koyunca üstüne çok yukarıda kalıyor televizyon. Çok ergonomik olmuyor. O yüzden biraz daha ince olmaları benim daha çok hoşuma gidiyor. Bu da çok güzel bir şey, yani direkt yerini bırakıyorsunuz ve takıp istediğiniz şekilde dışını da istediğiniz malzemeyle kaplayabiliyorsunuz. Evet, doğru. Evet, burası elektrikli şömine cenneti gibi çok farklı türlerde olanlarını görüyorum. Bunların arasındaki farklar nedir? Bunların arasındaki farklar kimisinde teknoloji farklılıkları da var. Şimdi siz de bir mimar olarak konsept oluştururken bunun bir derinliği de var aslında. Tabii. Bu da çok önemli. Aynen öyle. Bunların normalde işte 60 santimden başlayıp işte 80 santim. İşte mesela bu arkanızda duran bir 160 santim. Genelde plazma gruplarımızda farklı bir teknoloji kullandık ve bunların derinliklerini 15 santime indirgedik. Normalde bunlar 20-25 santim gibi. Sizin gibi mimarlardan gelen tepkiler şöyleydi. İşte Sezer Bey, bunların derinliği çok fazla. Biz niş uygulamaları yaparken evden çok fazla metrekare harcıyoruz, öyle. Evler zaten küçük. Biz de ondan dolayı bunları şu anda 15 santime indirgedik. İstenilen ebatta işte 3 metreye kadar bunlar yapılabiliyor. 3 metre tek parça. Tek parça halinde 3 metre çıkartabiliyoruz biz bunu. Çünkü artık büyük, geniş salonlarımızın olduğu evler de var. Büyük televizyonların altlarında bunları hiç ek olmadan tek parça cam şeklinde bunları görebiliyoruz ve derinlikleri bunların 15 santime kadar indirgenebiliyor. Süper, harika. Buradakiler de hepsi mi ısı veriyor? Hepsi bunların ısı veriyor. Bunlar hepsinde renk değişimi var. Açmamayabilirsiniz ısısını. İşte normal havada, hani klima gibi değil ama serinletici bir hava da üfleyebiliyor isterseniz. Öyle mi? Tabii. Şu anda bunların teknolojisine şunu ekliyoruz. Ortamdaki kirli havayı alıp içinde tutacak bir fan sistemi geliştiriyoruz şu anda Ar-Ge olarak. Aynı zamanda fan çalıştığı zaman içerideki kirli havayı da içinde depolayıp size temiz havayı sıcak bir şekilde üfleyen bir sistem. Filtreleyip bir sistem üretmeye çalışıyoruz. O zaman o filtreyi de düzenli olarak da değiştirmek de gerekecek. Tabii onu belli zamanlarda, belli periyotlarda değiştireceğiz. Ama çok güzel bir girişim bence. Harikasınız. Sürekli geliştirmeniz çok önemli. Bunların hepsinin Türk üretimi olması da hepsi %100 bunların şu anda yazılımından, yazılımından itibaren cam kısımları, içinin polyesteri, Türk mühendisleri tarafından, aslında genç bireylerin de diyebilirim ben. Yeni genç bireylerin yazılımcısından, işte elektrik mühendisinden şu anda ve sürekli gelişimi olan, dediğim gibi yani hani bu belli bir noktaya getirilip bırakılmıyor artık. Teknoloji ürünü olduğu için 6 aydan 6 aya, seneden seneye revize eden artık ürünlerimiz Türkiye'de mevcut. Harikasınız.
Çok güzel. Peki elektrikliler sanırım bu kadar. Ha Evet. yok. Bir de buharlılar. Buharlılar var. Evet, doğru Buharlara tespit bakalım. Ben ettiniz. onları Ona çok bakalım. seviyorum. Tamam. Evet, bu buharlar gerçekten çok enteresan. Aslında içerisinde herhangi bir duman çıkmıyor. Evet. Bir duman kokusu yok. Sadece bu görsel bir şey değil mi? Evet, görsel bir şey. Şöyle Gizem Hanım, bunda su buharını alıyoruz biz. İçinde suyu ısıtan bir sistem var. Ve 3D ile yapılmış bir odun közü seti vardır bundan. Mesela dokunabiliyorum değil mi? Bu sıcak herhangi bir değil. sıcaklığı yok bunun. Dumanı da sıcak Evet. değil. Bunda isterseniz yine ses efekti de var bunlardan. Öyle mi? Tabii kullanabiliyorsunuz. Bunu ada olarak kullanabiliyorsunuz. Tabii öyle mi? kullanabiliyorsunuz. Bunda mesela oda kokusu falan da çok az da olsa ilave edebilirsiniz. Kullandığınız suyuna mekan. mı? Tabii Belki suyuna. bir aroma yağı gibi Aroma bir şey. ilave ettiğiniz zaman odanızın kokusunu da değiştirir. Güzel bir koku olur. Şu anda bunlar elektriklerde gerçeğe en yakın modeller. 3 boyutlu olduğu için sanki bir odun. Genelde müşteriler geldiğinde hani acaba elim yanar mı? Evet, hissiyat değil mi? olur ama bunları da kullanabiliyorsunuz. Peki bunun içine nasıl su dolduruyoruz? Bunun içine odun közümüz bizim şu şekilde kalkıyor. Şurada bizim su ilave İçinde. ettiğimiz kasalar var orada. Onları ilave edip kullanabiliyoruz. Çok Onun basit içine bir normal sistem. su koyuyoruz, Tabii. kapatıyoruz, Bunun fişe teknolojisi de takıyoruz. güzel. Kumandalı mı bu da? Kumandalı bu da, uzaktan kumandalı kullanıyorsunuz. Su bittiği zaman size uyarı veriyor. Bir Öyle ses mi? tabii. Su bitti, artık süper. bundan duman çıkmaz ve makine kendini kapatıyor. Su ilave etmeniz gerektiğini söylüyor. Su ilave ettikten sonra tekrardan kullanabiliyorsunuz. Işık ve su sadece Evet, burada. evet doğru. Elektriğe bağlıyorsunuz, hemen böyle Sanki istediğiniz gerçek gibi dışını şömine dekore varmış ediyorsunuz. Baca derdi yok. Güzelmiş. Peki bunların da uzunluklarını istediğiniz gibi yapabiliyor muyuz? Bunlarda işte 50 santim, 100 santim, 150 belli santim belirli aralıklarda. ebatlarda bunlar da var efendim. Tamam. Elektrikler bu kadar sanırım. Elektrikler bu kadar. Bir de gazlılar var değil mi? Gazlı sıvı yakıtlılar var. İsterseniz onlara geçelim. Onlar Tamam. da son zamanlarda çünkü çok kullanılıyor. Evet. Biraz da onlardan bahsedelim. Tamam. Evet, şömine sistemlerinde yine koy Evet. ve yak değil mi? Evet. Bu sefer elektriğe de ihtiyaç yok, hiçbir Evet. şeye ihtiyaç yok. Sıvı yakıt, şeker pancarından üretilmiş olan özel bir sıvımız var bizim. Kesinlikle sağlığa herhangi bir şekilde zararı yok. tam onu Onu soracaktım. kullanabiliyoruz. Böyle bir aparatı Mekanizma var. tabii gayet basit. Bunu uzun bir çakmak yardımıyla da bunu yakabilirsiniz. Gördüğünüz Önce gibi. sıvısını döküyoruz, Tabii değil mi? döküyoruz sıvısını. Onda içinde bir tankı var. Yaklaşık olarak bunlar belirli ebatlarda içinde depolanabiliyor. İşte 1 metreliği, 80 santimliği, işte 2 metreye kadar yine istenilen ebatlarda yapılabiliyor. Sağlığa zarar olmadan gerçek ateş şeklinde kullanabiliyorsunuz bunları. Peki bu ne kadar süre yanıyor şimdi böyle Bu yaptığınızda? mesela yaklaşık 80 santimlik bir ürün. Buna 5 litre bir sıvı ilavesi yaptığınız takdirde yaklaşık olarak 9-10 saat bayağı sürekli yandığı da. zaman evet yanıyor. Peki biz bunun böyle sönmesini mi bekliyoruz yoksa gidiyorum mesela kapatacağım? Bunu isterseniz mekanizmasını kapatabiliyorsunuz ateşini. Bu şekilde kapattınız ve bıraktınız. Basit Çok bir güzel. sistem. Bunların farklı tarzları da var. İşte dekoratif bir mermerin üzerine Tabii. mesela koyuyorlar. Bunların küçükleri falan da oluyor Tabii değil mi? bunları biz son zamanda çok farklı yerlerde, tasarımlarda, işte birazdan gösteririz biz. Eyfel şeklinde mesela bir tasarım yaptık, kullandık. İşte bir mermerin içinde kullandık. Masa üstleri var bunların. Taşınılabilir masalarda, bahçelerde, işte evin herhangi bir yerinde bir farklı konseptle kullanabiliyorsunuz. Bunlar da sizin üretiminiz. Bunlar da %100 bizim üretimimiz, evet. Süper. Türk malı. Diğerlerine de bakalım o zaman bu bahsettiklerinize. Tamam. Burada gördüğünüz gibi küçük versiyonları da var. Böyle alıp masaya, ortaya da koyabiliyorsunuz. Orta sehpanız üzerine de yerleştirebilirsiniz. Bahçeye istediğiniz zaman çıkarıp koyabilirsiniz. Aynı şekilde aynı sistemle çalışıyor. Yine içine sıvısını koyuyorsunuz. Bir çakmak yardımıyla yaktığınız zaman bu şekilde üzerinde gerçek ısı da geliyor. Ben bunu çok sevdim. Kullanırım. Evet, videomuzun sonuna geldik ve Eyfel Kulesi'nin yanında videomuzu bitiriyoruz. Evet, bu da şömine, biyoetanolü şöminelerden ve bütün şömineler hakkında da bence detaylı bilgi vermiş olduk takipçilerimize. Ama ben yine de ek bilgi olarak söylemek istiyorum. Şu an Çekmeköy'deyiz, Çağlar Şömine'deyiz. Sezer Bey bize elinden geldiğince her şeyi anlattı fakat kendisi şömineler konusunda inanılmaz bir bilgiye sahip. O yüzden mutlaka buradaki showroom'u da yeni dizayn ettiler, harika oldu. Burayı ziyaret edin ve kendinize en uygun şömineyi bulmakta Sezer Bey size elinden gelen yardımı da bulunacaktır diye düşünüyorum. Gizem Hanım iyi ki geldiniz, hoş geldiniz. Sizin sayenizde biz de bazı bilgileri kullanıcılara aktarmış olduk.
Çünkü şömine sistemi biraz daha insanlar farklı biliyorlardı. İşte elektrikli, odunlu, işte biyetoner şöminelerden bahsetmiş olduk. Kullanıcıları mağazamıza bekliyoruz. Burada istedikleri herhangi bir modeli görüp bunun üstünden çalışma yapılabilir. Tabii geldiklerinde de iç mimarlıktan Gizem Hanım söylerlerse, İç Mimarlık İstanbul'dan söylerlerse onlara daha fazla yardımcı olmaya çalışacağız. Teşekkür ederiz. Rica Çok sağ olun ederim. verdiğiniz bilgiler için. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bu videoyu beğendiyseniz beğeni tıklamayı unutmayın ve kanalımıza abone olun ki sonraki videolardan ilk siz haberdar olun.